Togora na wika ase wodi ya Ibeno ime bunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii nigo mamusibe wodi ya Ibeno omoskesi varika ara onkorwa egwa kosokana nukwa maigerio gochie ase abana bali balinsi emyaka 13 ase baikirana gosinsi oburayi gwe kanisa ya Adventista ase abana gwetani gosapasa gwetani eriwe ya mabanyaka bakonyara amaigerio ayo munagotumanyia omurikito Daniel Ontiri. Ase wodi Ibeno imeye bunge ya Nyaribari chache imeye kaunti ya Kisii. MCA we wodi ga omoskesi varika nigagendere ko bahaso mostari bosyo kwene kibona wodi ga yakinire weteraso kubwaterani gwa ase merobelio au ase litukulelero omoskarika aikirana ase skuru ye secondary ye Nyamagwa SDA ye gotoka sensemeyo asumaiga olengete kwenana amigirio asa abana bebigorie beke na muno balie balinse yemeke 13 inse ye kanisa ya Seventh Day Adventist SDA kintikenia sia chakire wodi Ibeno kitare rumono ande kigendere mutu yekogera ukobundisa ekerwa gusomio bana lingana Nyasaye ko basomi bare igoro ikisemi na kibakomenya mbaka uyu maite gusoni charani umaite kugenda bontereba igo bakwabundisa kira chingencho kya mwanya bantu otakeire komenya enseye ase hamegirio hayera chikokoreka asigika kiike merebosyo abana bega gwetania eriwemo nigo barachigosomigwa na muno igoro buna bagwetanga kurwa samariogo yogotindia wetanga kurwa sobonelia bwechingencho au igatia bogosarwa ko mwana mwiseke kwegeriwa igoro yogotwara bwa matobuya nabantu babonchokanaine amegerio igoro yogwa kontimbo egati ya yanda mange ase buna nalaba somi bateba nabano mupasta nasema igoro ya Samuel na kinya saya amurangireti ibalgo tanga ekero kwarangiri kwara manyanga ngo kurangiri no muntu Nyasaye gose no muntu gokwire busa ime gose Nyasole ime igo kwategerera nga ningo kurangiria kogera ekine kiekene mono kyana ngasirigana limwa muri rero nga totegama to kabisa na kinya sato yale to muno yomo amatabiri ukwana chinga kecho moskarika nigagokera egetambo kirekiga akomenta buna ekigange chikokonya asoko eneke buna ebikore byubuniriria bwiranirense asorokongo rwogusi boigo nabuna abana bega mbachikonyora libagaligia no nyino lyogwekinya chinga kichiskuru kire igorwe abana bagochaga ibagosabirwa bateriwa matera Nyasaye binanda bienze mbiyo bale bimba yoga igona bakomanyanga ababalenga kitabina kikiri bagokwa bikyagera nabana bake bali bagotegwa igento babwatase ngakerentamo amegerio hangabunaiga na muno chinga kichiga cherusa abatenelia baga nigo bamenta buna obuya bonombo chikwene kigwa igo abayibuli mbobwategetari yokwene kibuna abana babo ngotumeka bale chinga kichabo buya na muno chinga kichiga cherusa igati abo gotanga abana baisike kurwa malita mapema. Mafundisho yetu anasaidia watoto sehemu nne. Sehemu ya kwanza kwa kiroho, sehemu ya pili kimwili, sehemu ya tatu na socially. Egati ya wateneli na barabo nigo bate baiga. Nashukuru sana kwa sababu tumekuwa na hii event ya watoto katika Nyamagwa na tumekaa na watoto wengi na tumewafunza mambo mengi kuhusu kiroho, kimwili na tunawafunza jinsi wanafaa kuishi angali wakiwa wadogo na wakiwa wakubwa hawatasahau. Murobelio honga bunoiga nigora chikogendera hasi chinsemo au ase bonge ya Nyaribari chache imiye kaunti ya Kisii ilikurese geto na kwene kibuna abana bakinire nembwengiya kurubadrege daseni kyagetembe kurega ase kaunti ya Kisii heritarane nguruko Daniel Ontiri.